àsìjẹ yìí fún ẹni tí ọ̀dádúró bá dá àbí tó bá jẹ́ pé àtijẹ àtimu ó bá fẹ́ nira, tá bá lè gbìyànjú, tá bá lè dáwọ́ lé, kìí ṣe nǹkan tí yóò ní wá lára, kìí ṣe nǹkan tí yóò pọ̀, tá bá ṣe ire ń bẹ ńbẹ̀ púpọ̀ púpọ̀, tọ́nà ó sì ṣí. Àkọ́kọ́ nínú rẹ̀, ẹ bá mi gbìyànjú, ẹ bá mi wá ewé sáwé pèpè tí ọ̀pọ̀lọpọ̀ mọ̀ sí ewé dámọ́nítọ́. Tá bá rí ewé yìí, ẹ já mú sẹ́gbẹ̀ẹ́ kan, ẹ já mú ewé ajé ká mú sẹ́gbẹ̀ẹ́ kan, àtàjọ̀sì 9 fọ́kùnrin 7 fún obìnrin. Tá bá lọ̀ papọ̀ tán yányán, ẹ jẹ́ ká gbìyànjú ká fi ṣe kíndìnrín màlúù. Tá bá fi ṣe, tá bá jẹ, yóò bí ire, yóò sì bí ayọ̀ fún wa, yóò sì bí ìdùnnú, àìkú tí ń ṣe baálé ọ̀rọ̀ fún kálukú wa. Tá bá ti ṣe àsìjẹ yìí, ẹ jẹ́ ká sọ̀ síbi tó bá lọ́rọ̀ púpọ̀. Tá bá ti sọ̀ síbi tó lọ́rọ̀ púpọ̀, ẹ jẹ́ ká súre sí. Tá bá súre sí tán yányán, ká kó jẹ, ire ń bẹ ńbẹ̀. Tá bá ní ọṣẹ túdé èyíkéyìí nínú ilé, ẹ jẹ́ ká kọ́kọ́ máa wẹ̀ kó tó di pé a jẹ èyíkéyìí àsìjẹ, kó lè bá bí ire púpọ̀ fún wa ju bá ṣe lérò lọ. Ẹlẹ́kejì, nínú ìrìnàjò náà, ẹ jẹ́ ká wá tàgìrì ẹyọ̀kan tó bá ní ajé lára dáadáa, ẹ jẹ́ ká ha gbogbo ajé rẹ̀. Tá bá há tán yányán, ẹ jẹ́ ká mú àtàjọ̀sì 9 fọ́kùnrin 7 fún obìnrin, ká lọ̀ papọ̀. Tá bá lọ̀ tán yányán, gbogbo nǹkan kí nǹkan ni mo tún sọ, gbogbo nǹkan kí nǹkan tó bá rọ̀ wá lọ́rùn, ẹ jẹ́ ká fi jẹ. Kò bá jẹ́ pọ̀nmọ́ ni ipá wa bá ká, gbogbo ohun tí ipá wa bá ká tá lè fi jẹ ni ẹ já fi jẹ, ẹ jẹ́ ká súre sí. Tipátipá ni tàgìrì fi ń wo awọ kí àwọn èèyàn jàǹkànjàǹkàn kan wò wá, kán fi owó ńláńlá kan fi ta wá lọ́rẹ níbi tá a ṣe sí, níbi tá a ṣe sí. Iṣẹ́ yìí gbìyànjú púpọ̀, kò sẹ́ni tí ó jẹ tí ó kábàámọ̀. Ẹ̀kẹta nínú ìrìnàjò náà, ẹ bá mi wá ewé tàgìrì. Odidi tàgìrì mo ní ká lò fún alákọ̀ọ́kọ́ tí mo sọ tán o, ajá rẹ̀ la fẹ́ ha. Tàgìrì tó kù yẹn á sọnù ni. Ẹ bá mi wá ewé tàgìrì 9 fún ọkùnrin 7 fóbìnrin. Ẹ jẹ́ ká lo ewé ìkókó náà pẹ̀lú àtàjọ̀sì 9 fọ́kùnrin 7 fún obìnrin. Tá bá lọ̀ tán yányán báyìí, ní tí ò ná wa ní owó ni, tí a bá fojú dí, á dúpẹ́ lórí rẹ̀ púpọ̀. Ẹ jẹ́ ká wá índómì táwọn ọmọ kéékèèké máa ń jẹun nì, tí a bá lè jẹ tán, òun la fi sè é. Tá bá fi sè é, epo nìkan la fi ṣe àti iyọ̀. Máńgí índómì náà à ní fi sí o. Tá bá sè tán yányán báyìí, ẹ kàn jẹ́ ká jókòó ká jẹ. Gbogbo ohun tí ipá rẹ bá ká lọ lè mú lé lérí, kò bá ṣomi gbóná, kò bá ṣe mọ́ọ̀tì. Àmọ́ tíṣẹ́ yìí wá ní ni pé tá a bá ti ń repeat ẹ̀ lóòrèkóòrè, yóò rẹ̀jà rẹ̀ o. Àsìjẹ tó gbìyànjú níwọ̀nba tiẹ̀ ni. Ó gbọ́ bùkátà níwọ̀nba tiẹ̀, tá bá lè jẹ, ore ń bẹ ńbẹ̀. Ẹ̀kẹta ẹ̀wẹ̀, ẹ jẹ́ ká gbìyànjú àsìjẹ yìí náà tá bá lè ṣe. Àwọn kéékèèké tí ò ní ní wá lára tó sì yára ṣínà ajé ní pápàpá fún bùkátà èyíkéyìí, òun làwọn àsìjẹ tá à ń sọ̀rọ̀ nípa rẹ̀ yìí. Ẹ jẹ́ ká wá ẹja Titus ẹyọ̀kan, á gé sí mẹ́ta, á fọ̀ dáadáa, á kó sínú apẹ tuntun. Á wá wá ìyèré lọ́pọ̀lọpọ̀ pẹ̀lú ewé rínrin, ẹ jẹ́ ká lọ̀ papọ̀. Tá bá lọ àwọn kinní papọ̀ tán yányán, ẹ jẹ́ ká fi ṣe ẹja yìí lépo níyọ̀. Tá bá sè tán yányán, ẹ jẹ́ ká wúre sí. Àsìjẹ yìí dára púpọ̀ ká máa jẹ níjọ́ ajé. Tá bá jẹ níjọ́ ajé, ní máa ń ṣiṣẹ́ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday títí di Friday ní ara ni. Léyìí tó túmọ̀ sí pé tá bá ní ìbálòpọ̀ níjọ́ tá a jẹ́ síjọ́ kejì síjọ́ kẹta ni o. So tá bá jẹ, yóò bí ire, yóò sì bí ayọ̀ fún oníkálukú. Àsìjẹ tó gbìyànjú níwọ̀nba tiẹ̀ tó náà sì dángájíá ni. Orúkọ mi tí mò ń sọ̀rọ̀ ni Dr. Saheed Irelope, tí mo jẹ́ ọmọ àgbáwo, àdúràwo gbà. Tí a bá gbìyànjú, tá bá ṣe àwọn iṣẹ́, á dúpẹ́ fún Ọlọ́run. Fún ìbéèrè tàbí nǹkan kí nǹkan tí oníkálukú bá tún need, tó bá nífẹ̀ẹ́ sí, ẹ jẹ́ ká contact wa ní orí 081 07 27 9092. Lẹ́ẹ̀kan sí 081 07 27 9092. Kò bá dáa púpọ̀ tó bá jẹ́ pé WhatsApp ni. WhatsApp number mi náà nìyẹn, torí èmi sábà gbé kọ́ ọ̀pọ̀lọpọ̀ kọ́ọ̀lù máa ń pọ̀ púpọ̀. Àsìjẹ nǹkan tó jẹ́ pé máa ń busy púpọ̀. Àdúràwo gbà, yóò máa júṣe fún wa.